Hey, bonjour, good morning tout le monde, ça va, vous allez bien? Zordi, mo pou fer mo podcast dan kreol e ankor enn fwa, bienveni dan mo podcast, mwa se Vishal. Bann kamarad, mo esper zot tou kontan mo podcast yer, se ti an angle. Mo finn gagn de mail, donk zordi, donk mo pe lir mail la pou zot. Se misie Ayaz de Rose-Hill, donk misie Ayaz de Rose-Hill dir mwa, Vishal, to emision exelan. Mo ti anvi to fer enn lot emision dan energy efficiencies, dan lenerzi, savedir Moris, kouma kapav benefisie, kouma nou kapav save energy. Mwa mem, mo dan lindistri energetik, mo ti anvi tann twa enpe ki to ena pou dir lor la. Mo pe avoy twa enn pwin kot to kapav swiv. Mersi. Ok, mersi Fayaz. Sa se fer plezir. Mo pe get Fayaz so pwin, so pwin se vreman bien, bien fe. Lerla osi, mo pou komant osi lor enn lot dimoun so pwin-de-vi. Li, li dir koumsa, to ti mansionn kouma lenerzi ek lintelizans artifisiel pa pou mars koumsi ansam, ansam. Kifer to pa komant lor la, met enpe plis anfaz lor la, kifer to pa dir enpe, donn bann lide kouma sa kapav marse. Ok. Mersi boukou, lot. Me misie la, se ZL, li pa dir mwa so nom konple. E, bon, pou sa deziem kestion la, mo pa krwar mo pou kapav dir zordi. Nou met li pou enn prosin emision. Me zordi, mo pe vreman fokaliz, vreman, vreman anvi fokaliz mo podcast lor lenerzi, hein, lor lenerzi. E misie Ayaz touzour. Ok, misie Ayaz, nou pou pran pwin zordi. Mersi boukou, bann kamarad. All right, people, welcome to my podcast. This is Vishal at your service. On my bed, with my phone, doing my podcast. Boom, let's go. Ok. Bann kamarad, lenerzi energetik, savedir lenerzi kouran, lenerzi ki nou servi dan Moris, sa, ki nou apel commonly the public grid, the common people public grid, right? Kouran, lenerzi, seki tou dimoun servi dan nou lakaz, ok? Bon, Morisien, nou ena enn lavantaz. Bon, mo koumanse, lavantaz. Dan ki fason? Koumadir nou konpar noumem avek bann pei, bann gran pei kouma Lamerik, bann gran pei kouma Langleter, Lafrans, whatever, Lenn, ki lavantaz ki Moris ena? Mo krwar zot tou kone. Se demografik. Nou tipti, nou enn pwin, nou bien, bien tipti, dakor sa? Boukou zafer, right? Bon, si nou konpar bann lezot pei kouma Singapour, par exanp, get bann la, zot power grid kouma intelizan. Bon, nou pa kapav konpar Moris, nou lintelizans avek bann pei kouma Singapour, right? Nou, si nou get bien, nou pa'nn evolie mem, right? Li sagrinan pou dir, nou pa'nn bouze mem, nou res an plas, right? Se parski nou ena our own island style, we have got our own people, we prefer to stay in the 60s, right? Pena problem. Me si to get bann lezot pei kouma Singapour, zot very well off. Kifer? Parski zot kone enn power grid ki intelizan, enn lintelizans kot nou kapav prozete pou fitir, mem o nivo zot IT. Me get sa, kan nou koz IT, the main base, enn kamarad ti pe dir mwa, to kone, Vishal, se koumadir pena kouran. Se koumadir dan Moris, nou pena enn bon power grid, nou pena enn stable power grid, me ki serti ena IT? Ki serti pou ena AI? Ki serti pou ena bel, bel teknolozi kan nou pena mem kouran? Ki enn kote vre. Right? Parski kifer, li pa compensate. Parski nou, nou pei Moris, se koumadir nou pena enn bon power grid, nou pena enn bon kouran, nou pena enn bon balansman kouran. Me nou pou fouti, right? Nou pa pou kapav avanse mem, right? Mwa, mo panse osi, se ki, get, par exanp, dan nou kontex aktiel, hein, anviron 80 poursan, donk, tou bann lenerzi ki nou pe zenere, se heavy oil, diesel, charbon, tousala, li pe vinn par bann fossil fuels osi, hein, kouma mo fek dir. Apre 20 poursan, li pe vinn par bann renewable sources, kouma bagas, kouma kann, soler, divan, right? Apre, me, bon, normalman, zot kone, nou grid, se mainly par CEB, right? Se li ki zener le power. Nou pena ankor bann lezot, bann fakter extern. Right? Get sa, bann challenge ki Moris, ki nou pe fer fas, biensir, aktielman, se volatilite. Right? Kom par exanp, nou pe depann lor bann imported fossil fuels. Right? Par exanp, nou insecure, si zot get bien. Si zot get bien, nou pa'nn kre nou prop resours. Lefe ki nou pena okenn resours, nou pa finn kre ziska ler enn resours prop a nou pou renouvle lenerzi. Apre sa, nou inport boukou kiksoz. Mem heavy oil, bon, se normal parski nou sistem li deza arkaik. Nou servi heavy oil, savedir wil lour pou fer kouran, pli boukou, apre charbon, whatever, right? Get sa. Dan sa kontex la, right, e nou osi antan, mem si kouma nou enn ti pei, nou koz sustainability, nou koz bann carbon footprint, right? Bon, ena enn zafer ki mo ti mansione, dan sa lelan la, mem enn pei kouma Singapour, right, li pe et peye pou carbon, koumsi pou carbon footprint, right, pou carbon tax. They get paid for that. Ena bann pei pey zot pou sa. Me Moris, nou pa'nn al dan sa direksion la. Right, nou ti kapav fer enn fason, lefe ki nou enn ti pei, gagn bann kapital avek bann lezot pei, gagn bann dimoun ki pans enn tipe dan sa optik la. Depi lontan li la, ena bann gran, gran pei, zot pe pey pou carbon tax. Right? Li kouma dir enn zar CSR koumsa. Mo pa pou rant dan detay teknik, nou ti kapav gagn, ha? Right? Apre nou, antan ki enn ti pei, nou ena boukou bann carbon emissions, right? Parski lefe ki ena bann, bon, lontan, li pa kouma lontan, lontan, ti ena bann lizinn, ti ena bann gran, gran lasimine, lafime, et cetera. Li diminie tousala, right? Me kanmem sa, nou ankor ena polision. Nou ankor ena polision, whatever, right? Sa se enn lot zafer. Me o nivo, biensir, li pe afekte osi nou osi, li pe afekte nou osi o nivo climate change, right? Nou pa pou kapav bliye sa kote la, parski kan nou koz lenerzi, kan nou pe rezener nou prop lenerzi, right? Tousala vinn ansam, li vinn kouma enn sirkwi. Li vinn fer enn sirk. Apre, ena lot zafer, ena enn lot optik dan tousala, se ki nou infrastriktir, right, li pe vieyi, right, nou ena, mo krwar zot tou kone, right, nou ena enn defisians o nivo zenerasion, transmision, apre distribision, right, bon, get sa. Boukou dimoun pou dir, be get sa, to kone, nou ena kouran 24/7, nou pe gagn kouran, pa pe koupe kot nou, nou happy. Me se vre, d'enn kote, parski ki fer? Nou enn ti pei la, koumsa nou pa santi li. Right? Parski lekipman ki nou ena aktielman, o nivo CEB, mo pa dir ou li pa gran. Li gran, li pe fer so travay kouma bizin. Me selman li vie. Pandan plis ki 10 an, pandan 10 an nou kapav dir, depi ansien rezim, zame inn pans pou sanze. Ti bizin sanze parski li fini vinn dan so dat de peremption, kouma bann, so ti pe dir, bann exper dan lamatier ti pe dir dan lepase. Right, ti bizin sanze. Right. Enn lot zafer se public awareness. Right, get sa. Public awareness, se kan piblik bizin okouran. Par exanp, nou bizin et edike kouma pou al ver enn energy efficiency life. Right? Kouma dan tou pei zot pe fer. An tou bann gran pei isi, zot deza finn koumans fer li. Mem o Japon, dan Lasinn, right? Zot fini koumans fer li. Par exanp, bann sinp ti zafer, par exanp, lalimier dan ou lakaz. Right? Get mo pou dir zot enn zafer. Si zot al lor YouTube, nek tcheke, zot pou trouve. Boukou bann Zapone pe aret servi kouran grid, public grid, pou power zot lakaz lalimier. Li vinn zafer common aster. Zot pe servi swa soler, right, swa enn sistem alternatif. Me zot pa pe konekte zot lakaz, savedir zot frizider. Wi, sa konprenn zot frizider, zot kouran lakaz, seki zot pe servi lakaz, zot bann common appliances, whatever, right? Pou charge zot portab. Zot pa pe servi common power grid, common public grid. Right? Zot pe servi kouran ki zot mem zot zenere. Right? E nou, Moris, nou enn ti pei, kifer nou pa al enn tipe dan sa loptik la? Imazinn zot, si tou Morisien koumans fer sa, nou gagn enn sistem kot nou mem nou kapav zener nou prop lenerzi. Nou invest enn tipe lor la. Right? Ena dimoun dir, "Be, to ena solar panel, pou to aste enn, mo krwar 1 met par 15, sa solar panel ki standard la, bann dimoun pou kone, li kout, sipa, 15 000 roupi." Right? Me 15 000 roupi, to pou servi pou 5 an. Right? To aste enn sel solar panel ase pou enn lakaz. Right? Li kapav zener enn elektrisite 24/7 pou twa. Right? Ki deza pa mal. Ki deza pa mal. Ki fer Morisien pa al dan loptik la. E mo panse ki sa, dimoun kapav dir, be, dan lepase, ena boukou bann exper osi finn prouve ki ena sertin lotorite pa pou kontan si Morisien koumans zener zot prop kouran. Ki fer? Parski pa pou gagn kas, gouvernman pa pou gagn kas, ouswa CEB pa pou gagn kas. Right? Non, li pa pou vinn ditou lor la. Parski pa bliye, bann kamarad, lefe ki lenerzi, nou deza sipoze privatize. CEB pe deza privatiz nou bann konsomasion. Right? Ki ansam ki li koumsa. Me se dernie 10 an, 10 lane la, li pa ti koumsa. Bann la, okontrer, ti pe ogmant, kouran ti pe ale mem. Right? E mo espere nouvo gouvernman pou fer kiksoz pou sa. Bon, ena osi, ena enn zafer kan nou pe koz lenerzi renouvlab, nou pe koz lenerzi, seki Morisien servi, right, kouran, par exanp, seki mo pe mansione, le pli gro konsomasion de tou, de limanite, right, se kouran. If we don't have power, we don't have anything, right? Si nou pena kouran, ena dimoun mor. Nou pa kapav mem kwi manze, nou pa kapav servi nou computer, nou pa kapav servi nanye. Nou pou res dan blackout. Right? Mo panse, lot fakter, seki pli inportan, se nou bizin ranforsi nou bann policies, right? Nou bizin ranforsi nou bann lalwa. Right? Kan mo dir lalwa, se, par exanp, nou ena lack of energy efficiency regulations. Right? Bon, bien souvan, bon, mo donn zot bann lexanp, par exanp, ena bann dimoun, kouma dan tou bann pei, ena, mem o Singapour, mem dan bann pei ki pli devlope, ena sa sistem la, right? Si, kouma dir, nou pe servi kouran plis ki bizin, right? Zot ena bann smart reader, right? Enn smart reader ki li fer, li kalkil konbien dimoun ki pe res dan lakaz, par rapor a so konsomasion, si kouma li pe trouve kouran la pe al plis ki bizin, li koup kouran la otomatik. Ena li, mo krwar Singapour deza ena li. Bann lezot pei osi, mo krwar deza ena li. E zis sa sistem la, zis sa sistem la, al panse komie efficient li pou ete. Parski dimoun la, li pou deza okouran, li pou kone be tourne ale. Fer koumadir dimoun ki res tousel, ouswa dimoun ki ena enn koup, ena de dimoun dan lakaz, sa zis trwa dimoun dan lakaz. Bann la, zot pou bizin konsian ki pa kapav les tou lalimier alime dan zot lakaz. Li bizin, partou bizin tegn. Sertin plas bizin alime, ouswa kapav pe servi enn ordinater, swa de ordinater maximum, enn zafer koumsa. Right? Me tousala, li kapav vinn enn fakter inportan, right, pou save energy. Imazinn zot dan Moris ki nou ena pale. Nou konte lor 1 milion. 1 milion household ki pe servi kouran. Si nou adopte sa prinsip la, sa smart grid la, nou apel sa smart grid, right? Smart public grid. Right? Li pou extra benefik. E sa pou pez leze lor CEB. Donk CEB pa pou bizin zener tro boukou output, parski pa bliye, 1 milion, si tou sa dimoun morisien pe servi kouran, e ki pou arive, right? Li ena load balance sa. CEB, li pez lour lor CEB. E CEB bizin zener pli boukou kouran. E si kouma nou fer linvers, kot 1 milion household la pa pe servi tro boukou kouran, zot pe kapav balanse, right? Ala imazinn zot aster kouma sa pou benefik. Lerla kouran CEB si pa pou ena bel load balancing, so bann lekipman pou dir pli lontan, et cetera, et cetera, et cetera, et cetera. Korek. E enn zafer ki mwa, mo ti pou anvi azoute, Ayaz, to kone, zot kone, bon, mwa, mo pa adres tou dimoun, right? Seki pli inportan osi, se stratezi gouvernmantal, right? Si, koumadir, nou, Moris, koumadir, gouvernman pa ti vinn avek enn stratezi ki pwanyan, bon, aktielman, nou ena enn minis de lenerzi ki vreman, vreman, vreman formidab, parski li, se so dada. Right, tou dimoun kone minis aktielman, mem aktielman, tou bann minis ki nou ena dan zot portfey, se vreman bann dimoun ki vreman kalifie, ki vreman pe fer kiksoz. E ena enn sinerzi. Right. Be minis lenerzi aktiel, sa se enn formidab, enn boug formidab. Si, enn dimoun ki ena boukou, boukou, kouma dir sa? Li ena boukou lenerzi limem. Right, vreman, li vreman, vreman efisian. Mo extra kontan misie la. Right. Me li, seki li dir twa, bon, mo krwar lontan kan li ti pe koze, right, lontan kan li ti pe koze, ena bann zafer ki mwa mo finn grasp, ki mo'nn trouve kan nou koz lenerzi, right. Li ti, mo krwar li ti koz lor bann zafer long term energy strategy, de 2030. Mo krwar zot rapel sa, 20-30. Mo krwar so bi se 35 a 40%. Li anvi koumsi Moris zener 35 a 40% lenerzi depi bann lenerzi renouvlab. Depi ziska, mo krwar sa pa bizin koumans, nou bizin koumans sa ziska 2030. Sa se so top up ki linn panse. Wi. E lanfaz, li pou met, toultan li dir, nou bizin met lanfaz lor soler, lor divan, lor waste to energy projects. Savedir bann dese, nou pran dese, nou konverti an kouran. Right? Ki pa mal deza. Right? Parski dizon, dan boukou bann gran pei, donk kouma Kanada, zot deza pe fer li. Right? E, ok, e apre, deziem pwin, se, mwa, seki mo ti panse o nivo gouvernman, right, seki gouvernman toultan met lanfaz, se nou bizin enn Energy Efficiency Act. Mo krwar an 2011 ki ti, wi, 2010 ou 2011 ki ti, mo bizin tcheke, 2011 ki ti vinn an viger, zot ti Management Office, savedir, alepok, Dokter Navin Ramgoolam so gouvernman ti, ankor enn fwa, right, se ki ti vreman inove dan sa sekter la. Mo krwar ti apel sa enn Energy Efficiency Management Office, EEMO. Right, petet bann dimoun ki pou kone. Mo konn li brievman. Osi, seki mo pe panse, nou pou bizin promouvwar, right, dan sa siyaz la mem, gouvernman, li pou bizin osi, li met lanfaz boukou lor auditing, lor labelling, par exanp, lor tcheke si, kouma dir, enn lakaz ki vreman bizin kouran. Si dimoun la pa pe regle so faktir, ou sa dimoun la pe fer sirkonsomasion, bizin fer bann audit, gete koumsa. Parski lefe ki nou pena smart grid, mo panse li make sense ki nou al inpe dan loptik la gouvernman. Si sa, si gouvernman so idea. Mo krwar biento, zot pa pou bizin fer tou sa la. Pou ena bann smart grid, bann smart reader, mo krwar deza ena bann smart reader dan sertenn rezion di pei. Kot mwa mem, mo krwar mo ena smart reader. Me mo pa konn so kapasite kanmem. Non, me sa, me mo konn, so mo deza trouve li very digital, li very flashy or whatever, right? Me li paret enn zafer ki ase sofistike. Mo panse dan boukou lakaz deza ena li. Ok. Ena enn lot zafer, se ki gouvernman, ki ti met an plas, se enn zafer ki apel MARENA. MARENA. Sa mo note, parski sa, mo fer enn ti resers, mo trouve. Right? Se Mauritius Renewable Energy Agency. Right? Mo krwar se enn filier ki promouvwar, mo krwar li ansam ek gouvernman, ok, ki promouvwar e ki fasilit bann zafer lenerzi renouvlab pou bann proze ki efisian, ki servi kouran, et cetera. Epi se koumsi zere tou sa, et cetera. Right? E osi, ena bann incentive ki gouvernman pe done, right, ki bizin done, right, evantielman, mo krwar li dan plan gouvernman aktiel osi, kot zot pou reminer bann dimoun ki pe rod met bann pano soler kot zot. Right, mo panse sa pou enn gran kiksoz. Right, donk, par exanp, enn dimoun pou anvi met enn solar panel dan so lakaz kot li, lakaz pou li, ouswa mem biznes, whatever, right, sa pou ed gouvernman enn tipe dan so stratezi. Right, dan so stratezi pou save, koumsi, pou fer nou vinn enn energy efficient nation. Right? Ok. Nou bouz enn tipe pandan, enn tipe, mwa, seki mo pou dir bann inisiativ ki, par exanp, Moris ki'nn trouve inpe dan sekter la, right? Par exanp, nou ena bann plan, right, ki bann lenerzi modern, right, seki mwa mo pou dir. Nou kapav ena bann, par exanp, bann, bon, bann common household Moris ki ete. Bann common household items dan Moris ki ete. Ena frizider, aircon, kouma nou dir, apre, nou ena nou lalimier. Sa se bann zafer ki tou Morisien servi. Laplipar Morisien servi. Bon, petet aircon, boukou, tou dimoun pena aircon. Me lalimier ek frizider, mo krwar mazorite dimoun ena lalimier ek, enn lalimier dan zot lakaz ek enn frizider. Right. Mo panse osi, gouvernman, zot rapel, ti met bann labeling. Right, bann labeling dan bann frizider, dan bann air conditioning. Right. Apre, ena bann smart grid pilot projects. Right. Savedir, Mo krwar kouma nou deza fer, donk, nou deza fer li, kouma mo dir la. Nou ena bann smart reader ki inn deza fini met an plas. Dan boukou lakaz, nou deza ena smart reader mintnan. Zot rapel bann ansien reader, ti gro kouler nwar la, enn zafer ti pe tourne andan la. Nepli ena sa, aster. Aster li dizital. E sa, reader la, li osi smart. Right, mo panse, li, biento pa pou bizin mem enn meter reader vinn lir to reader otomatikman, nek to gagn to papie kouran, right, ki formidab, right. E osi, nou ena bann Green Buildings Guidelines, right, par exanp, Minister Lenerzi, Public Utilities, li finn met osi bann proze pilot, kot evantielman nou pou ena bann green buildings. Pankor deza ena bann green buildings dan Moris. Pena boukou, me ena pa mal. Right. Kouma mo ti dir, apre osi, gouvernman finn met osi bann an plas ki deza an exekision, ki deza aktif, se bann auditing, right? Bann dimoun vinn fer bann auditing, bann kouran, bann inspekter pase kot zot, chek difil, chek si ena vol, et cetera. Tousala inportan. Right? Ki deza se pa sa, se bann successful ki mo krwar gouvernman inn fini, pa mo krwar, me inn fini met an plas, ki deza pa mal. Bon, enn lot fakter ki mwa mo ti pou move lor energy efficiency o nivo enerzi, se loportinite, right? Par exanp, opportunities for growth. Opportunities for growth, ki mwa mo panse li inportan. Kouma taler la, mo ti koumans, mo ti pe dir ki, ti kouma dir, dan nou pei, nou pena enn, kouma nou pou dir sa? Enn filozofi, right? Ver pou kouma pou grandir, kouma nou kapav vinn potansielman for dan sa kote la, right? Ki nou bizin, right? Fransman, bann Morisien zordi an 2025, ki zot panse nou bizin, right? Ki kapav grandi pei la, an term, an mem tan, right? Nou fer enn fason kot nou vinn enn energy efficient nation, right? Ki bann growth, right? Premie zafer, biensir, mwa mo trouve nou bizin inplimant solar energy. Get sa, nou ena soley lao nou latet, right? Nou antoure ar lamer, right? Nou vreman blessed, right? Nou ena tousala, right? Par exanp, bon, nou kapav met bann solar energy dan nou lakour, right, ki pa pran boukou plas, right? Ena osi bann solar energy transport, right? Eski nou bizin, par exanp, shifte ver, par exanp, bann electric, bann EVs, bann electric vehicles, kom public transport? E sa pou Moris, li enn zafer ki nou ankor pe panse. Parski premie zafer, pa bliye, nou pa ankor mem devlop nou grid. Nou pa ankor mem vinn a 100% koumsi nou vinn enn, kot nou pe kapav zener nou prop lenerzi a 100%. Nou pe depann boukou dan bann imported factors pou kapav zener lenerzi. E la, dimoun pe koumans koz EVs. Bon, sa, li vre ki nou pa kapav anpes koze, parski li pe, e se evolision, li pe evolve. Moris, biensir, pou ena electric vehicle, pena sorti de la. Pou ena boukou EVs apre. Right, parski li pou vinn cheaper, right, li pou vinn bon marse. Moris pou rod aste sa. E la, nou pou bizin get enn alternativ, kouma nou kapav improve, ankor enn fwa, right, nou sistem pou zener lenerzi. Nou pa pou kapav pran kouran, par exanp, kouran ki pe zenere par nou public grid, dimoun servi public grid, power grid, pou koumsi, pou met, pou servi dan zot loto. Right? Pou power zot masinn. Li pa pou vinn bon, li pa pou ena balansman. Right? Donk, se, ankor enn fwa, a reflesir. Right? Donk, si demin nou bizin enn Moris kot nou ena boukou bann public vehicles, kot electric, ankor enn fwa, pa bliye, sa pou ena boukou, boukou lefe pozitif. Donk, dan climate change. Right? Nou pa pou ena polision, pa pou ena gaz, efe de gaz, et cetera, kouma nou dir. Right? Esapman, kouma tou dimoun kone, polision, si kouma nou, aktielman, nou ena tro boukou veikil dan Moris, Right? Dayer, mo bizin trouve dan dernie bidze, Dokter Ramgoolam finn osi mansionn lefet ki ena tro boukou veikil dan Moris, pou bizin koumans ser enn tipe robine, kouma dir. Right? E evantielman, sa pou ed Moris o nivo bann polision, pou ed li o nivo nou bann efe de ser, green, ek pou vinn enpe dan loptik la inportan ki nou pena tro boukou polision dan Moris. Right? Me si pli boukou veikil, it means pli boukou esapman de gaz, right? E pli boukou polision, right? Ki pa bon, right? E biensir, nou ena enn lot zafer ki apel PPP, right? Mo panse, dernierman, mem dan bidze, ti mansione, donk, bann PPP, se bann Public Private Partnerships, Collaborations for Innovation and Funding. Se kouma dir, parmi nou lepep, dan lepiblik, nou ena bann dimoun ki pe vreman inove, vreman, vreman anvi inove, right, o nivo lenerzi. Zot kapav fer li mintnan. Zot kapav, par exanp, rant an kontak avek gouvernman, dir koumsa, be, get sa, mwa ena enn lide ki faramine, mo pe anvi vreman inove, mwa ena enn lide kouma nou kapav devlop nou prop lenerzi, et cetera, et cetera. Be, biensir, pou ena apre sa. Nou pena sosiete la. Morisien bien malin. Morisien intelizan, li. Right? Zot pou vini, zot. Pou ena enn dimoun kelkepar, pou ena enn zenn kelkepar, enn zour pou vinn dir, be get sa, get sa, se mo lide, mo pe devlop enn full power grid, ayla, sa pou nou, nou inplimant sa. Gouvernman pou pe donn incentive pou sa. Right? Pou tou bann dimoun ki inove dan sa sekter lenerzi la. Right? Ki inportan. Right? Biensir, get sa, kan nou pe koz involvement, kan nou pe koz bann growth dan Moris an term de lenerzi, ena enn sekter ki nou bizin pa bliye, enn sekter ki bien pwin, ki bien kle, se le sekter de tourism, right, ki depann boukou lor adoption of green energy hotel. Par exanp, bon, lefet ki Moris, so GDP, li osi grandi par lindistri tourism, right? Donk, li make sense ki enn zour, ou sa enn zour, pa kone mwa, dan lefitir, nou pou ena, nou kapav adopt bann green energy solutions dan lotel, par exanp, apre dan bann resorts. Right? Sa, se inportan, parski lefet ki nou ena boukou touris ki vinn dan Moris, right? Kan zot pou trouve nou pe al ver enn energy efficient solution, right? Green energy, right? Sa pou donn nou enn marketing kanmem. Lerla, kan sa bann touris la pou al dan zot pei pou dir, "Ey, me sa pei la ena sa." Hein, li pou vinn enn zanr de marketing coefficient. Li pou vinn enn zanr de marketing strategy pou noumem. Right? E osi, bon, pa zis marketing osi, nou kapav, noumem ki nou pou benefisie. Right? E bann kamarad, mwa, mo panse ki, avan mo fini, donk, enn lot pwin, se, nou bizin enn tipe, nou apel sa community involvement, right? Toultan mo finn panse, dan ninport ki proze, mem dan mo sekter, mwa, kouma tou dimoun kone, mwa, mo dan IT, mo enn koder. Li parey, li mem zafer, right? Nou, si, kouma dir, kan nou pe devlop enn proze, nou fer li community involvement, pa enn public aware. Par exanp, dan sa ka la, ale fer kouma dir, kan nou pou fer enn proze ki nou fer. Nou met sa dan enn community based. Nou met sa dan enn community based, kot la, tou dimoun vini, partisipe, right? Zot donn zot lide, zot ponn zot lide, right? Apre, proze la fer. Right? Zot fer kouma dir, enn group, ladan 100 dimoun vini, koz, ba zot lide. At the end of the day, pou ena enn moderater vini, e sa trwa moderater vini, tcheke ki bann bon lide ete, zot met sa aside, and then they pick the best idea. This is how it works. Right? E mo panse pou dan sa kote la, dan kote lenerzi, dan Moris, nou bizin ena public involvement and awareness. Nou apel sa community, nou kapav apel sa public involvement and public awareness. Nou petet community involvement and public awareness. Community involvement and public awareness. Mo fek pans sa la. Right, mo espere li inportan ki nou, bon, kot li inportan, se, li inportan ki fitir zenerasion et edike kouma pou servi kouran. Right, par exanp, linportans nou fason servi kouran, right, nou behavior. Apre, biensir, bizin ena bann kanpagn, bizin ena bann workshops. Bon, bon, se bann individiel, bizin vinn, bon, bann zenn zenerasion mem, ki bizin fer li. Bizin vinn amenn, kree bann kanpagn, atraver bann NGO, atraver media, atraver bann media influencers, kouma nou dir, right? Kree sa. Li inportan parski se enn zafer, enn mouvman extra inportan pou tou sekter. Si pena kouran, pa bliye. Si pena kouran, Moris down. Nou pa pou kapav servi kouran, pa pou ena take, pa pou ena lalimier dan ou lakaz, pa pou ena frizider, pa pou ena whatever, right? Enn ordinater, right? Pa pou ena IT. Si pena kouran, pena IT. Mwa mem, mo bizin asiz lakaz plore, si pena kouran. Right? So, seriously, mo panse, finn ariv enn ler kot tou dimoun, Morisien, vinn ansam. Pran kont, lame dan lame, ki kouran, se enn zafer ki tro inportan. E nou bizin, dan sa fason la, nou bizin osi evolve, nou bizin osi grandi. Nou pa kapav nek asize, depann lor enn sel body, dan enn sel antite pou zener nou kouran. Avek letan, li pou bizin, nou bizin sorti de la. Nou pou bizin et indepandan, kouma dan tou bann pei, bann gran pei, ki pe deza pe fer li. Mem si Singapour pe deza fer li, ki fer pa nou? E li telman sinp pou fer li. Zis Morisien pa pe anvi, koumsi pran linisiativ de sa kote, seki bon, li inpe sagrinan pou dir, pena linovasion an term de lenerzi renouvlab. Nek nou koz li, li on paper. Right. Bann gran pa la, kot nou ti kapav, seki mwa mo panse, bon, bann kamarad, get sa, mo pou met enn konklizion lor la. Right. Mwa mo panse ki mo premie outlook, right, future outlook, kouma bizin ete. The future outlook of the Mauritian energy. Li bizin, ankor enn fwa, li bizin baze lor resers. Right, par exanp, si nou pena sa savoir-faire la, ki nou bizin fer? Nou bizin import, kouma Dokter Navin Ramgoolam ti dir dan so bidze, ankor enn fwa, nou bizin import bann knowledge. Se kouma nou pena enn bon R&D team. Right? E bann kamarad, dan Lasinn komie ena? Dan Zapon komie ena? Dan bann pei kouma Lasinn, par exanp. And then it's cheap. You can get that labor for cheap. Kifer nou, bon, sa se mo lide. Par exanp, dan IT, nou ena, li pa li mem zafer. Mem zafer. Right? Pou lenerzi. Kifer zot pa inport bann knowledge, amenn bann exper depi letranze, donn zot enn lespas, fer zot devlop sa kote lenerzi la. Gouvernman, biensir, pou bizin fer enn ti, investi enn tipe ladan. E sa pou ed nou mem. Li pou ed lepei mem. Nou pa kapav res an plas. We need to move. Right? Mo panse, nou kapav fer enn tipe de sa kote, parski get sa, kamarad, li tro inportan. This is the outlook of the future of Mauritius. The future outlook of Mauritius is this. Nou pou bizin baz boukou lor R&D. E nou bizin pa an plas la. We need to move. Parski 10 an, 10 an nou perdi letan, nou res an plas, nou zigil an plas, kouma nou dir, right? We juggle with ourselves. But now it's time. We need to move on, people. Right? And then, mo panse nou bizin ena osi enn lot fason, se nou bizin move towards a net zero energy efficiency. Get sa, nou carbon footprint, kan nou koze, get net zero, si zot al check enn kou, kouma sa benefisie Moris, si kouma dir to vinn enn net zero nation, right? To gagn bann lezot pei, kouma Larisi, Lamerik, bann gran pei kouma Lafrans, zot pey twa pou sa. Zot pey twa enn tax, enn tax. Zot pey twa pou to, li kouma enn CSR. Al check, zot pou trouve kouma li marse. Enpe teknik, mo pa pou vinn lor sa size aster la. Me li vreman, vreman inportan. E Moris, antan ki enn ti pei, nou kapav gagnan dan sa kote la osi. Si kouma nou pe reysi met enn lenerzi ki vreman formidab, nou sistem lenerzetik vreman formidab, e nou pe et peye pou sa, poukwa pa? Se enn additional income pou pei, pou Moris. Right? Carbon tax, se enn zafer tro inportan. Right? E Singapour pe kapav, inn kapitaliz lor la pandan plis ki 10 an. Li gagn zoli income avek sa. Donk, nou bizin check enn kout kouma li marse. Bon, se bann exper ki dan lenerzi, dan Moris, check enn kout Singapour, so striktir, kouma li ete. E nou kapav adopte enn tipe, pa parey, me nou kapav format enn ki pou servi Moris. At least, nou kapav gagn bann additional income lor carbon taxation. Li tro inportan. Right? E bann kamarad, sa. Mo panse, nou osi, nou bizin, antan ki enn ti pei, nou bizin koumans rezionaliz nou, nou bizin koumans rezionaliz nou savoir-faire avek bann pei kouma dan La Réunion, dan bann pei dan Losean Indien, kouma Madagascar, kouma Seychelles, Li inportan sa, mo panse nou bizin koumans konekte. Parey kouma bann IT guy, kouma nou, kan nou ena pou fer enn gran proze, nou konekte nou brain avek bann lezot brain, avek bann lezot pei, right, cross nation, across borders, antie lemond. Li mem zafer, right? Bon, bann kamarad, pou fini, mo espere ki mo pa'nn tro long, right? Bon, me seki get sa, se vreman pa tro mo filier, me mwa, mo kone kouma li bizin marse. Mo extra kontan sa bann size la. Mersi ankor enn fwa Ayaz ki inn met sa fire la lor mwa atraver so mail. E mersi ankor enn fwa zot tou, right, ki pe donn mwa le kouraz, bien sir, le zeal, the power, right? When I see good email, when I see good feedback, right, mo vinn ankor pli motive pou fer mo bann podcast. E bann kamarad, believe it or not, I think, ankor enn fwa, mo pou dir li, se ki mo bizin pa tousel dan sa lelan la. Mo pe anvi gagn ankor dimoun. Right, kouma mo finn fatige dir li, kifer nou pa gagn bann dimoun ki partisipe. Mo anvi vreman fer enn deba partisipatif. Right, mo pe anvi fer enn team. Mo anvi met enn team dibout pou sa podcast la. Right, parski mo tro tousel, mo solo la. Right, mo anvi Morisien, bann zenn, ke se swa ninport kisannla, ki ena, koumsi, ena letan pou fer sa, ki panse ki nou kapav sanz Moris atraver nou lavwa, right, nou kapav sanz nou Moris atraver nou bann linisiativ, pe inport, ninport kisannla. Zot anvi kontribie anonimman, right, zot anvi kontribie dan enn lot fason, whatever, right, please get in touch. Please, please, please get in touch. Koumsa, nou kapav, li kapav vinn enn, get sa, bann kamarad, pa bliye. Fer podcast, pou mwa, li pe vinn fun. Me avek letan, li pou koumans vinn enn responsabilite. Kar mo pa pou ena tro boukou letan. E mwa, mo finn trouve, par lexperyans, mo trouv bann lezot dimoun ki fer podcast, zot koumanse, omilie, apre zot les tonbe. Kifer? Parski li fatigan. Bon, pou mwa, li pa fatigan, parski mo pe fek koumans li. Right, e atraver zot, mo pe osi improve enn tipe mo skills pou fer podcast. Right, dayer, mo ti pou remersie Mrs Shalini, mo pa pou dir so nom, full nom. Li dir mwa koumsa, kouma mo bizin koze. Right, Shalini dir mwa koumsa, mo tro sansiel kan mo koze. Right? Se enn oditris, right? Li avoy mwa de mail la, mo tro, li extra kontan ekout mo lavwa, mo tro sansiel, whatever. Se pa enn kestion sansiel, se ki kan mo leve gramatin, mo lavwa koumsa. Parski kan mwa mo leve, mo fek leve, mo kontan fer mo podcast, mo fek leve 4 er dimatin, 5 er dimatin. Anyways, mo pou fer enn fason kot mo pa pou tro sansiel, mo pou koz bien, normal, et cetera. Kouma mwa abitie koze in the common life, kouma tou dan lavi toulezour. Right. All right, people. That was me, that was Vishal. Hey, mersi boukou ankor enn fwa zot finn tune in to my podcast today. Mo espere sa podcast la ti benefik, bann dimoun finn gagn bann lide, et cetera. Mo ti pou remersie ankor bann contributors kouma Ayaz, Shalini, kouma Sarah, se bann dimoun ki vreman aktif, ki finn koumans vinn, pe koumans donn bann bon feedback, right? Ena ankor bann dimoun ki pe vini mintnan, pe koumans donn bann feedback par email. Sirtou bann haters. Bann haters, mo remarke finn arete. Right? E mersi boukou, Mister Haters, bann haters, bann madam. Pena madam, ena zis misie haters dan Moris, right? Anyways, bann kamarad, that was wonderful to have to talk with you. Have a nice day, people. Have a beautiful, beautiful Monday. Cheers. Bye.